displacement long Vanuatu. Ol pipol long Pasifik oli bin tek pat long migration longtaem bifo i kam. Migration hemi wan toktok nomo we hemi minim se muvmen blong ol pipol blong oli go stap liv long wan niufala ples. Taem bifo, ol apu oli bin tek pat long migration mo oli bin travel long ol longfala distens ova long solwota wetem kenu. Kam kasem tede, ol pipol oli kontiniu blong tek pat long migration mo oli stap go kam long ol aelan blong Vanuatu mo long ol narafala kantri tu. Wan toktok blong diskraebem migration mo muvmen blong ol pipol olsem truaot long wol hemi human mobility, mo yumi gat wan longfala histri blong tek pat long hem. Ol komuniti long Vanuatu oli stap fesem plante jalenj from klaemet jenj mo ol rabis weta we klaemet jenj i stap prodiusum olsem ol flad, ol draot o taem blong strong san, mo ol bigfala saeklon. Antap long ol denja ya we weta mo klaemet jenj i mekem, Vanuatu i gat ol denja blong etkwek, sunami, mo volkeno tu. Disaster displacement hemi wan toktok we hemi minim se ol pipol oli mas muvaot long haos blong olgeta o ples we oli stap slip long hem, mo oli mas muv i go long wan difren ples blong oli stap sef mo denja blong disasta i no save spolem olgeta naoia o long fiuja. Displacement hemi save afektem ol pipol long wan sotfala taem o wan longfala taem. Mo samtaem tu, ol pipol oli neva save gobak long hom ples blong olgeta from disaster displacement i mekem se hom ples blong olgeta i no moa sef blong oli liv long hem. Samkaen disasta i save spolem ol komuniti hariap mo i mekem displacement blong ol pipol hariap. Ol kaen disasta we i mekem ol pipol oli mas muvaot long ples blong olgeta hariap hemi ol flad, ol stom o saeklon, ol landslaed, ol etkwek, ol sunami, mo ol volkeno. Yumi singaotem olgeta kaen disasta we i muvum pipol hariap olsem se ol sudden onset disaster. Long ol kaen sudden onset disaster, ol pipol oli no gat taem blong jusum wea ples bambae oli go stap sef long hem. Oli traem bes blong olgeta blong faenem wan sef ples nomo. Long 2017 mo long 2018, volkeno blong Ambae Aelan hemi bin faerap mekem se ful populesen blong Ambae oli bin fesem displacement. Gavman blong Vanuatu hemi bin sapotem ova long 11,000 pipol blong oli muvaot long aelan blong Ambae. Ol pipol blong Ambae oli bin fesem sudden onset disaster ya mo volkeno i bin displesem majoriti blong pipol blong oli go stap sef long Maewo mo Santo long taem ya. Sam nara kaen disasta tu oli stap tek ples long Vanuatu be oli slo slo nomo mo oli tek ples ova long wan longfala taem blong plante manis o yia. Yumi singaotem olgeta ol slow onset disaster. Yumi save luk ol kaen slow onset disaster ya long ol smol smol aelan we oli stap fesem jalenj blong draot mo solwota i stap dik i kam antap. Mo tu, taem we populesen hemi stap kam antap, hemi mekem se ol risos oli no naf blong ol pipol oli save kontiniu blong stap long ol smol smol aelan ya. Mo sam pipol oli mas muv i go stap long wan narafala ples. Long ol kaen slow onset disaster olsem, ol pipol oli save gat wan longfala taem blong mekem wan gudfala plan blong muvaot mo jusum wan niu ples blong oli go stap liv long hem. Taem weta mo klaemet blong yumi i stap jenj, samtaem graon blong yumi mo envaeronmen blong yumi hemi no prodiusum plante risos olsem bifo. Long sam ples, risos mo kakae i godaon tumas mo hemi had blong ol pipol oli stap laef long hem. Klaemet jenj hemi save miks wetem ol narafala jalenj ya we i stap finis, olsem ol jalenj long envaeronmen mo sosel jalenj. Mo hemi mekem ol jalenj ya i kam moa bigwan. Long ol taem olsem, ol pipol oli mas mekem wan disisen se bambae oli lego ol haos blong olgeta smoltaem nomo, afta oli save kambak bakegen, o bambae oli save go setel long wan niufala lokesen nomo. Samtaem ol pipol oli sud muv nomo, be oli faenem i had blong muv from oli nidim mane o sapot blong muvum ol ting blong olgeta mo bildim wan niu haos bakegen. O oli no gat akses long wan graon o stret lokesen blong mekem wan niu setelmen. Ol kaen pipol we oli wantem muv blong oli go liv long wan narafala ples, be oli no gat inaf risos blong muv o tekpat long maegresen, yumi singaotem olgeta ya ol trap populesen. Samtaem maegresen hemi wan gudfala samting we hemi save givhan long ol pipol. Taem we oli muv i kam long wan niufala ples, from mebi bambae oli gat moa opotuniti mo akses long ol risos long wan niufala lokesen. Displesmen long Vanuatu i stap tekples evritaem nomo, espeseli from ol saden onset disasta. Ol famle mo komuniti we oli fesem displesmen oli stap fesem jalenj afta long wan disasta. Oli gat sam nid mo ol hiuman raet we i mekem se yumi mas sapotem olgeta. Blong mek sua se ol pipol we oli fesem displesmen oli gat akses long klin wota, kakae mo selta. Blong lukaotem gud ol pipol we oli fesem displesmen blong oli sef i stap, yumi mas lukaotem gud ol woman, ol yut, mo ol pipol wetem disabiliti, taem oli muv i go stap long ol evakuesen senta o selta. Yumi mas tingbaot jenda mo nid blong ol pipol ya taem yumi putum ol pipol long ol evakuesen senta o selta. Ol pipol we oli fesem displesmen blong wan longfala taem, bambae oli nidim ol sevis blong edukesen, ol sevis blong jastis, mo ol helt sevis tu. Yumi mas gat ol gudfala infomesen blong ol pipol we oli fesem displesmen from disasta o klaemet jenj blong givhan long gavman mo ol patna blong oli save rispon. Yumi nid blong save gud se hamas pipol oli fesem displesmen, oli gat hamas yia, jenda blong olgeta, mo sapos oli gat sam impoten nid olsem ol pipol wetem disabiliti. Gavman blong Vanuatu hemi luksave nid blong sapotem ol pipol we klaemet jenj mo disasta i displesem olgeta, mo hemi lonsem Nasonal Polisi blong Klaemet Jenj mo Disasta Displesmen long 2018. Polisi ya hemi soem se gavman blong Vanuatu mo ol patna ejensi blong hem oli stap traem blong redi from disasta displesmen mo oli save givhan long ol pipol taem we klaemet jenj mo disasta i muvumaot olgeta long hom blong olgeta. IOM o International Organization blong Migration hemi stap wok plante blong sapotem gavman blong plan from ol nid blong ol pipol we bambae oli fesem displesmen long fiuja, mo blong bildimap save blong gavman blong rispon long displesmen. From Vanuatu hemi wan kantri we klaemet jenj mo disasta i stap spolem plante, yumi evriwan i mas wok tugeta blong tingbaot nid blong ol pipol we bambae oli fesem displesmen long fiuja.